January 2018 Bookkeeping and Accounting Migo number Nico Sabiro Lichia. The Namanable Satwaka there is no resource for question 2 in this booklet sorority. Question 2 to a resource booklet question 2 to a resource malo question 2 to go no resource look the question 2 Peter Kama Posa Pachisia Maloro. To me the Migo Nega Jamia Wechipiro Payome. So no money a family in Jiao. And it find the double entry and it file to record the return to credit supplier. Now credit suppliers you return the case and the double entry go and it file and it find the double entry double entry and it file double entry biopia. That's why Pakistan total return to credit supplier. Credit supplier si go PCP and Pura Kesa. I do supplier si go PCP and Pura Kesa soro. Dinyama, the supplier si go PCP and Pura return case out in the Messon. Purchase return Pietamame. The same purchase return account credit can be Yitun Piame. Purchase return gamma credit, purchase ledger control gamma debit, trade payable ledger control Yilu Yane. I do return awards purchase return account. Now, Kosika trust purchase return comma credit being the account to be debited Gachano, trade payable ledger control comma debit. A trade payable control comma debit Yituya change in the Alumu PCP and Bolite to a Pazia Jugo Yosile. I to jump payable control comma debit second Yitun Piame. Debit second shop Yame. I wrote Ruga the Yuida comma, the Namasiga manner so in the Masigo, the Nama. To pay her box tema, Chachi Capiame. The little box tema, Chachi Capiro Piame. That's why in the mess you like up your Toribona. Not cool and fine. Where credit notes issued to customer will be recorded. Credit issue never be credit note issued down below record low arm there. Credit note issued to customer. Customer's ego, credit note issued the case. Customer go credit note issue looked as rather general Yazia true Yosi at the Pota Yapte. Now credit note looked as customer never that credit notes or does the customers you credit note issue looked as come I credit note the receiver or Yosi at Dredjam Tadi Yazia true Yosi at Dredjam 2 go young Piampuluta Majami. Now a credit note issue to customer. This is value to a customer never that credit note. Credit note issue to customer so in customer go credit note issue looked as or the Nukumula true shopy like that. I do that the sale return pie the mame. Now a sale return pie the mama pie to the pay debook mamale so that catchalo. Purchase debook la, return inwards debook la, return outwards debook la, sales debook la, return inwards pop. Not to the return inwards so that kama. Go young tale piasigo, pianwela. Na go young tale piasi pianwela pie to the name return inwards go UPame. Return inwards debook. The last time, the large regional with Harry so no go to weapon, go to west on a purchase table mountain. The return inwards still return so in less the return table mountain mapio, purchase return, that's when the return hours will go see a pianta. Not good sales table, Taro go to young Kesa. Now, those that the new GL. 31st December 2017 Mare. 31st December 2017, I prepared the tri-balance. Tri-balance you selected that did not balance. Tri-balance ka not balance to period to same kai pian. Now to your tri-balance ka same kai and this tri-balance did not balance. The difference was posted to suspense count. Suspense count when I did. Suspense count when I did the pure. To suspense count a balance ka less or to my pure wow. Being balance le debit balance la credit balance la le pure wow. She identified the following errors. The Amari tree Amari tree come return inwards or Kosiko Pianwinare return. Now Kosi Pianwinare return so that sales return appear Tamapiame. Sale return Chausanga had been debited to return inwards account. Return outwards account ma debit scene to like Pade. Not a purchase counter pata pido Mapi Tapido, the Almala Mana to Kupit Pamila Jiao, number C,
prepare journal entries journal entry ရေးသွင်းပေးရမယ် to correct these error အဲ့ဒီအမှားတွေကိုပြန်ပြင်ဖို့အတွက်ဒါဆိုရင်ပေးထားတဲ့စောစောအမှားတွေကိုပြန်ပြင်ဖို့အတွက် journal entry သွင်းပေးပါ journal entry ဆိုတော့ဒီမှာ date ပါတယ်ဘယ်အကောင့်မှာ debit သွင်းမလဲခဏရေးမယ်ဘယ်အကောင့်မှာ credit သွင်းမလဲဘေးမြင့်နဲ့နည်းနည်းခွာပြီးတော့ရေးမယ်ပြီးရင် credit column မှာသွားရေးမှာပေါ့အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့လုပ်ရမယ့်ကိစ္စသည်အပေါ်အမှားသုံးခုကိုပြင်ပေးရမယ်နော်အဲ့တော့ဒီအမှားသုံးခုပြင်မယ်ဆိုတော့ပထမဆုံးအဲ့တော့ sale return 65ကျပ်ဆိုလို့ရှိရင်သူက debit side of purchase return ကောက်ဆိုတော့ purchase return ရဲ့ debit side မှာသွားပြီးရေးသွင်းထားပါတယ်တဲ့ဒါဆို purchase return ရဲ့ debit side မှာသွားသွင်းထားတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒါဒီအခုသွင်းထားတဲ့ပုံစံဒီမှားတဲ့သဘောတရောက်တယ်နော်မှားနေတယ်ပေါ့အဲ့တော့ဘာမှပြန်သွင်းရမလဲဆိုတော့တကယ်တမ်းဖြစ်ရမှာဒီ sale return ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် sale return အကောင့်မှာဒါ credit side ရေးသွင်းပေးရမယ့်ကိစ္စဖြစ်နေတယ်65အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့အမှားပြင်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ပထမဆုံးလုပ်ရမယ့်ကိစ္စဒီမှားနေတဲ့အကောင့်သူ့အနေနဲ့မှားထားတာက purchase return နော်ဒီ purchase return မှာမှားထားတယ်ဒီနံပါတ်ပဲရေးပြလိုက်တော့မယ်နော် purchase return အကောင့်မှာ debit သွင်းထားတယ်အဲ့ဒီအမှားကိုပြန်ဖြောက်ချင်ရင် credit side ကနေပြီးတော့ပြန်ပြီးစီရင်သွင်းပေးလိုက် purchase return အကောင့်မှာ credit ပြီးရင်နောက်တစ်ချိန်ဒီ sales return အကောင့်မှာ sorry ဒီမှာမှားပြောထားမိတယ်ဒီမှာ sale return မှာ credit မဖြစ်ရအောင်เนาะ sale return မှာကျွန်တော်မှားပြောမိတာ sale return မှာ debit စီရင်ဖြစ်ရမယ်sale return မှာ credit လို့ဆိုမှားပြောမိတယ် sale return မှာ credit မဖြစ်ရဘူး sale return မှာဘယ်ဘက် side ဖြစ်ရမှာလဲ sale return အကောင့်မှာဒါ debit သဘောဖြစ်ရမယ်ဆိုကျွန်တော်မှားပြောမိတယ် sorry ပါအဲ့တော့ sale return အကောင့်မှာ debit side ပြန်သွင်းပေးလိုက်ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်အမှားပြင်တဲ့အခါမှာ purchase return အကောင့်မှာ debit side ရေးထားတာဒီမှားနေတဲ့အတွက်ကြောင့်အမှန်ပြင်ခြင်းနဲ့ဆိုရင် purchase return မှာ credit ကနေပြန်ထုတ်ပြီးရင်အမှန်ဖြစ်ဖို့ဆိုရင် sale return အကောင့်မှာ debit side ပြန်ထည့်အဲ့တော့ purchase return မှာ credit ကထုတ် sale return မှာ debit ကထည့်ကဏ္ဍဒီ65ပေါ့နော်ဒီမှာလည်း65ဒီမှာလည်း65ဒါဆိုကျွန်တော်ပြီးတော့ပထမတစ်ခုနောက်တစ်ခုက purchase account had been overcast by 560 purchase ကောက်မှာ purchase ကောက်ဆိုတော့ debit nature ပေါ့နော်အဲ့ debit nature စီးမှာ overcast by 560ကို overcast ပို့ပေါင်းမိပါတယ်ဆိုတော့ purchase ကောက်ရဲ့ debit side မှာများနေတယ်အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့် purchase ကောက်ရဲ့ credit side ကနေပြီးတော့560ကိုပြန်ပြီးတော့စီးရင်သွင်းပေးမယ် purchase return purchase account မှာ credit ကနေပြီးတော့ပြန် short တော့ overcast ဆိုတော့ပို့ပေါင်းမိတာကို purchase ကောက်မှာပို့ပေါင်းမိတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် purchase ကောက်ရဲ့ debit side မှာကဏ္ဍများသွားတယ်နော်960များသွားတယ်အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့် purchase ကောက်မှာပြန် short ခြင်းလဲဆိုရင် credit side က short debit သွားစီရမရှိတဲ့အတွက်ကြောင့် suspense account မှာ debit သွားပေးရမယ်အဲ့ဒီတော့ကျွန်တော်တို့က purchase account မှာ credit suspense account မှာ debit ဆိုပြီး960ရေးသွင်းပေးရမယ်နောက်တစ်ခု payment 225အဲ့ payment 225ဒီ for insurance အမကန်ကြီးအတွက်ပေးတာဖြစ်ပါတယ်လေဒါဆိုရင်225ဒီဘာအတွက်လဲဆိုတော့သိရမယ်225 payment ငွေထွက်ဒီ insurance အမကန်ကြီးအတွက် had been entered in cash book correctly cash book မှာရေးသွင်းတာမှန်ပါတယ်တဲ့ဒါဆိုရင် cash book ကိုစဉ်းစားစရာမလိုတော့ဘူး and credited to motor expense က motor expense မှာသွားပြီး credit side ရေးလိုက်မိပါတယ်ဒါဆိုရင်မှားသွားတာပေါ့အကောင့်လည်းမှားတယ်လို့ site လည်းမှားတယ်ဒါဆိုရင် motor expense မှာစီးရင်ပြန်ထွက်ပြမယ်ဆိုရင် motor expense မှာ debit side ကနေပြီးတော့ပြန်ထွက်ပြအဲ့ဆို motor expense အကောင့်မှာ debit ထွက်ပြလိုက်မယ်ဒါဆို motor expense မှာ credit side သွင်းထားတဲ့225ဒီ debit ကပြန်ထွက်ပြလိုက်တော့ motor expense ပြီးသွားပြီတကယ်ဖြစ်ရမယ့်စီးရင်ဒီ insurance အကောင့်မှာဘယ်ဘက် side သွင်းရမှာလဲ insurance အကောင့်မှာ debit side ရေးသွင်းရမယ့်ကိစ္စအဲ့တော့ motor expense မှာ debit insurance မှာလည်း debit စီးရင်ကတော့မှန်သွားပြီ motor expense မှာ debit ကနေပြန်ထုတ်လိုက်တယ်200အစိတ် insurance မှာလည်းဖြစ်တဲ့အတိုင်း200အစိတ်ကို debit side ပြန်ထည့်လိုက်တယ်ဟုတ်ပြီ credit သွားစရာမရှိတော့ထုံးစံတိုင်း suspense ကောင်းကို credit ဆိုပြီးရေးသွင်းပေးရမယ် suspense ကောင်းမှာသွားတဲ့ credit ဒီ450ဆိုပြီးရေးသွင်းပေးရမယ်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ motor expense မှာ debit က200စိတ်ပြီးရင် insurance မှာ debit က200စိတ်200စိတ် debit 200စိတ် debit ဆိုတော့စုစုပေါင်း debit side မှာ450ဖြစ်သွားတယ်နောက်တစ်မျိုးပြောမယ် debit သွင်းရမယ့်စီးရင်ကို motor expense မှာ credit သွင်းထားတဲ့အတွက်ကြောင့်ပတ်မှန်းရင်နှစ်ဆပြင်ရတဲ့သဘောရှိတယ်အဲ့အတွက် suspense မှာ credit ဒီ450
ဒါဆိုရင်ဒီ journal entry ရေးသွင်းတဲ့ကိစ္စကိုလည်းသဘောပေါက်လောက်တယ်နော် journal entry ရေးသွင်းတဲ့ကိစ္စကိုလည်းရလောက်တယ်နောက်တစ်ပိုင်းနံပါတ် D နံပါတ် D က suspense ကောင်းဆွဲပေးပါတယ်ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီနေရာမှာ suspense ကောင်းဆွဲပေးရမယ်ဒါဆိုဒီမှာအမိုးတင်ပြီးတော့ column လေးတွေချ date ရဲ့ detail ရဲ့ amount ရဲ့ date detail amount ရဲ့ column တွေချပြီးရင် suspense ကောင်းမှာဒီပု္ပ္ပစာအတွက်ပြောချင်တယ်ဆိုတော့ opening balance မပေးထားဘူးနော် suspense ကောင်းမှာ balance PD difference in trial balance ပေါ့ပြောလို့ရှိရင်နော်ဒီနေရာမှာသူပေးထားတာဒီ posted to suspense ကောက်မယ်ပြောထားတယ်ဘယ်ဘက်ဆိုင်လည်းမပြောသလိုပမာဏလည်းမပြောဘူးဆိုလိုတာကဒီ suspense ကောက်မှာ balance ဒီ difference in trial balance ကဏ္ဍကိုကျွန်တော်တို့ကိုယ်တိုင်လက်ကျန်စီးရင်ပိတ်ပြီးပြန်ရှာပေးရမယ်အခုအနေထားရကြည့်လိုက်လို့ရှိရင် suspense ကောက်မှာ credit တစ်ချိန်450နောက်တစ်ခါ suspense ကောက်မှာ debit တစ်ချိန်က960ဒါဆိုရင် suspense မှာ debit က960ရှိပြီးတော့ suspense ကောက်မှာ credit က450ဆိုပြီးတော့တစ်ခုရှိတယ် debit က960နော်ဒီနောက်မှာ debit ရေးထားလိုက်ပါဦးမယ် suspense ကောက်မှာသွင်းရမှာဒီ debit က960 suspense ကောက်မှာသွင်းရမှာဒီ credit က450အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ suspense ကောက်ဆွဲတဲ့အခါမှာဒီ suspense ကောက်မှာတေချာဆွဲပေါ့နော်ဒီနေရာမှာ date detail amount date detail amount တေချာဆွဲပြီးတော့ဒီ suspenseကောက်မှာ debit side ကအပေါ်ဆုံးတစ်ချောင်းလွှတ်ထားမယ်နော်အပေါ်ဆုံးတစ်ချောင်းကိုလွှတ်ထားမယ်ဘာအတွက်လဲဆိုတော့ account ပေးလိုက်တဲ့အခါမှာ difference in trial balance ဒါမှမဟုတ် balance PD ကဒီအပေါ်ဆုံးတစ်ချောင်းမှာသွားရေးပေးရမယ်ဒီကနေ့တချို့ပု္ပ္ပစာတွေမှာ balance PD ပေးပြီးသားရှိရင်အဲ့ difference in trial balance ကိုအပေါ်ဆုံးတစ်ချောင်းမှာရေးစီးရင်သွင်းစရာရှိတာတွေအောက်မှာသွင်းပေါ့နော်ပိတ်လိုက်ရင်ညီသွားလိမ့်မယ်အခုဒီပု္ပ္ပစာမှာဆိုရင်တော့ suspense ကောက်မှာ debit ဒီ960အဲ့960ကို purchase account လို့ညွှန်ပေးလိုက်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ suspense ကောက်မှာ credit သွင်းမဲ့ကဏ္ဍလဲကြာအောင်အဲ့ credit သွင်းမဲ့ကဏ္ဍဒီ450က credit သွင်းရမှာဖြစ်ပေမဲ့450တန်းရေးလို့မရဘူးအဲ့450 credit side ဖြစ်ရခြင်းအကြောင်းရင်းဒီ account နှစ်ခုပါတယ် insurance နဲ့ဆိုင်တာတစ်ခု motor expense နဲ့ဆိုင်တာတစ်ခုဒါဆိုရင် insurance နဲ့ပတ်သက်ပြီးတစ်ခါညွှန်200အစိတ်ပြီး motor expense နဲ့ပတ်သက်ဒီ insurance နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့တစ်ခါညွှန်ရမှာပေါ့နော်ဒီတော့ဒီနေရာမှာကျွန်တော်တို့က insurance insurance နဲ့ဆိုင်တာက225နော်200စိတ်နောက်တစ်ခါ200စိတ်ကကြတော့ဘာနဲ့ဆိုင်သွားမလဲနောက်တစ်200စိတ်ကကြတော့ဒီနေရာမှာ motor expense နဲ့ဆိုင်သွားမယ်နော်အဲ့တော့နောက်တစ်200စိတ်ဒီ motor expense လို့ကျွန်တော်တူကောက်ပဲရေးလိုက်မယ်နော်ဒီကျောင်းသားတွေကတော့အကုန်လုံးအပြည့်စုံရှိပါနောက်တစ်ခုဒီမှာရေးရတာဖြစ်တဲ့အတွက်နည်းနည်းလေးကြည့်ရမျက်စိရှုပ်ကောင်းရှုပ်နေလိမ့်မယ်နည်းနည်းသိခံပေးပါအဲ့တော့ date detail amount date detail amount နှစ်ခုထားပြီး insurance ကော motor expense account နှစ်ခုရှိမယ်အဲ့တော့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်960 450ဆိုတော့ account ပိတ်လိုက်တဲ့အခါမှာ credit side မှာလက်ကျန်လာပေါ်လိမ့်မယ်ဒီမှာ wine ထားပေါ့ခြားနာချက်ထွက်လာရင်လေထွက်လာတဲ့ခြားနာချက်ကဏ္ဍကိုဒီမှာ wine ထားရေးပြီးတော့ wine လိုက်ပြီးတဲ့အခါမှာ difference in trial balance နော် difference in trial balance ကိုဒီမှာရေးပေးရမယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့က difference in trial balance ဒီဒါ residual အနေနဲ့နောက်ဆုံးလက်ကျန်အနေနဲ့ထွက်လာလိမ့်မယ်ဒီနေရာမှာမြင်းနှစ်ချောင်းပိတ်ပြီးတော့ account ပိတ်ကျွန်တော်တို့ပိတ်နေကြထုံးစံတိုင်း account ပိတ်မယ် difference in trial balance ဆိုပြီးတော့ထွက်လာတဲ့ balance လက်ကျန်ကိုဒီမှာရေးပေးရမယ်နောက်နံပါတ် E က state accounting concept state the accounting concept ဆို accounting concept ပြောပြရမယ်အဲ့ဒီ accounting concept တွေ being applied in each situation တစ်ခုစီရဲ့ accounting concept ကိုပြောပြမယ်ဒီဘက်မှာ situation တွေပြီးတော့ဒီမှာ accounting concept နာမည်ရေးပြရမှာပေါ့ဒီမှာပထမဆုံးပြောတာက accounts are prepared on the basis that စီးရင်တွေရေးဆွဲပါတယ် on the basis ဘယ်ပုံမှာရေးဆွဲလဲဆိုတော့ the business will continue for the foreseeable future လုပ်ငန်းဒီ will continue for the foreseeable future ရှေ့လျှောက်ကျွန်တော်တို့ဆက်လက်လုပ်ကိုင်ဖို့ရည်ရွယ်ချက်ရှိပါတယ်လို့ရည်ရွယ်ချက်နဲ့ရေးဆွဲတယ်ဒါဆိုရင်ဒီ accounting concept ကဘာ concept ဖြစ်မလဲတဲ့ဒါဆိုရင် going concern concept ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ရေးပြရမှာပေါ့ဒါဆိုရင်လုပ်ငန်းကိုရှေ့လျှောက်ဆက်လက်လုပ်ကိုင်ဖို့ဆိုရည်ရွယ်ချက်နဲ့ရေးဆွဲတာဒီ going concern basic ကိုအခြေပြုပြီးရေးဆွဲရမယ်Business always use straight line method of depreciation for all non-current assets. Non-current assets အားလုံးအတွက် straight line method ကိုအသုံးပြုပါတယ်။တပြင်းကြီးအသုံးပြုတာပေါ့ consistency concept လို့ရေးပြရမှာပေါ့
နောက်တစ်ခုဒီနေရာမှာတစ်ခုမြင်လာခဲ့မယ်နော် always use the straight line method အများအား straight line method ကိုသုံးတယ်လို့ပြောတယ်เนาะအဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်ဒါ consistency လို့နားလည်ရမယ် revenue is recognized revenue ကို recognize လုပ်ပါမယ်အဲ့ revenue ဖြစ် recognize လုပ်မယ်ဘယ်အချိန်မှာ recognize လုပ်လဲ on rising is sales invoice sales invoice စပြီးတော့ issue လုပ်လိုက်ပြီဆိုရင် sales invoice ထွက်လာပြီဆိုရင် revenue ဖြစ်စဉ်သွင်းလို့ရပါပြီတဲ့ဆိုလိုတာက realization concept ပေါ့နော်အဲ့တော့အယောင်ဖြစ်စဉ်သွင်းလို့ရတာဒီတကယ်ရောင်းထွက်တဲ့ပြည်စာအယောင်ပြည်စာထွက်လာမှာပဲသူ့ကို revenue အဖြစ်ဝင်ငွေအဖြစ် recognize လုပ်လို့ရမယ်အဲ့ဒီမတိုင်ခင်မှာဒီ sales invoice မထွက်ခင်မှာနှုတ်အားဖြင့်ပြောသွားတဲ့ကိစ္စမျိုးဒီဒါ sales invoice ထွက်တဲ့ကျွန်တော်တို့ကအယောင်ပြတ်သတ်မှတ်လို့မရအောင် sales invoice ထွက်ပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒါဒီ revenue အဖြစ် recognize လုပ်လို့ရပြီ revenue အဖြစ်ရေးသွင်းလို့ရပါပြီနော်အဲ့တော့ဒါဒီ realization concept ပေါ့နော်အမှန်တကယ်ရောင်းထွက်မှာပဲ revenue အဖြစ်စဉ်သွင်းလို့ရမယ်